I do not see channeling as a psychic process. 私はチャネリングをサイキックのプロセスとは見ていません。I see it as a sacred process that weaves and completes us as sacred human beings on the planet. チャネリングは神聖な行為であり、私たちを、神聖な人間として、完成され、そして統合してくれるものです。And the result is we can be guided by the highest intelligence of our universe. チャネリングの結果、この宇宙の最も、高度な知性によって導かれることができます。And where we have the bridge open in terms of greater intelligence and channeling contact of an extraordinary level. 架け橋が開いて、そして、類いまれなレベルの、より大きな知性、とチャネリングしてコンタクトができるようになれば、the good that it not only does in terms of your own journey at every dimension, それは当然、あなた自身の、旅路のあらゆるレベルにいい影響を与えます。but the good it does in your wider community, families, friends. そしてあなたのもっと大きなコミュニティや、家族、友人にもいい、影響があります。And that level of impact not only resolves blind spots within us where our consciousness is not developed enough, healed enough. そのレベルの影響力があれば、例えば自分の意識の盲点、十分に見えてない部分、癒えてない部分にも影響があり、we begin to recognize the missing parts that we often do not see or perceive when we engage in our contracts on earth. それと同時に、普段地球上で契約を生きるときに、見えない部分、認識できない部分、そういった部分も、知覚して認識できるようになります。Where we can channel a higher perspective, that information becomes the acknowledgement, becomes the healing, and becomes your awakening. そして、そのより高い、視点から、得た、知識、これが、あなたの承認、あなたのための、あなたを承認する形となって、あなたのヒーリングと目覚めとなります。And this is where my work has been scientifically researched. でこれに関して私のワークは科学的な検証を受けています。And this is where it leads in terms of it encompassing a new frontier. そしてだからこそ、これは、新しい、フロンティアの、先進的なワークと言えます。And this is where it sits very strongly in legitimate contact. だから、正当なコンタクトも起きるわけです。Legitimate channeling, legitimate metaphysics. また、正当なチャネリング、正当なメタフィジックスもここにあります。Legitimate healing, advanced healing. 正当な、高度なヒーリングが起きます。So everything that I have just described, and I'll describe more in a moment. 私が言ったすべてのこと、これからさらにもっと、説明しますが。So, is what quality advanced channeling training will bring to your life. 私が言ったすべてのことが、高度なチャネリング、トレーニングがもたらすものです。So we then step into miracles of health, miracles of psychology, miracles of intelligence. そこから奇跡的な、健康状態になり、また奇跡的な心理状態になり、奇跡的な知性が得られます。We step through the threshold of density, i.e. the veil, so that we are no longer imprisoned, enslaved by the false matrix.
そして密度の重いベールを通り抜けて、もはや偽りのマトリックスにとらわれたり、その奴隷となることはないでしょう。We are no longer unhappy もう不幸であることもなくなるし、because we are truly aware and awake of our purpose, our destiny. なぜなら自分自身の目的、運命について完全に目覚め、それに気づいているからです。And we step over the threshold of all human limitation. そしてあらゆる人間的制約という、その敷居を超えていくんです。Which means we can live our incarnation, our life on the planet without the same limitations of the false matrix. そうすれば、今生の地球での人生を偽りのマトリックスに制約されずに生きることができます。What does that mean in terms of our footprint on the planet? そうすると、どんな足跡をこの地球上に残せるでしょう。Everything. すべてです。Because we can then step into revolutionizing reality itself. なぜなら、現実そのものを革新的に変えていくということができるからです。And we step into human genius, we step into greater human intelligence. そうすると、天才的な力が芽生え、そしてより高い人間的な知性に入っていくことができます。And we step through all of the obstacles that we have absorbed or been told we are and we cannot surmount. そうすると、今まで乗り越えられないと言われてきたすべての障害、それを乗り越えられるようになります。So gone, all of the programs, the ancestral programs, the ancestral histories that limit us, the society programs that limit us too. そうすると、すべてのプログラムが取り払われます。先祖のプログラムや歴史、そして社会に押し付けられたプログラム。Now, this is where we can indeed turn around everything that is a spiritual crisis. こうすると、スピリチュアルな危機と見えたものがすべて逆転します。So, including lockdown, COVID, terminal illnesses. ロックダウンやコロナウイルスや、あるいは末期的な病気さえも。Because we step into the innovation that comes with advanced channeling protocol. なぜなら、高度なチャネリングのプロトコルによる革新的な変化が起きるからです。